Һаумыһығыҙ, тағла берҙе. Хөрмәтле ауылдаштар, ҡатын-ҡыҙҙар, ауылыбыҙға килгән ҡунаҡтар, һеҙҙе бөгөн ошо залда бөтәгеҙҙе лә күреүемә бик шатмын. Ҡатын-ҡыҙҙар, хөрмәтле ғәзиздәрҙән ғәзиз әсәйҙәр, өләсәйҙәр, һеҙҙе барығыҙҙы ла етеп килгән 8 март халыҡ-ара ҡатын-ҡыҙҙар байрамынан ысын йөрәктән, ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙҙең барығыҙға ла һаулыҡ, ғаилә именлеге, күңел тыныслығы теләйем. Бәхетегеҙ мөлдөрәмә тулы булһын һәр саҡ. Күгегеҙ аяҙ, киләсәгегеҙ яҡты, өмөтлө, тыныс булһын. Ҡатын-ҡыҙ ул үҙе бер асылмаған сер. Бының менән бөтәбеҙ ҙә килешәбеҙ. Ҡатын-ҡыҙҙы маҡтап ниндәй генә йырҙар йырланмай, ниндәй генә саралар үткәрелмәй, ниндәй генә батырлыҡтар ҡылмай ул ирҙәр ошо ҡатын-ҡыҙҙар өсөн. Бөгөн байрамды беҙ ҡәйнә плюс килен татыу ғаилә тип алдыҡ. Был сарала бөгөн 6 ғаилә ҡатнашырға тейеш ине. Ҡыҙғанысҡа күрә, төрлө сәбәптәр менән, бәбәйҙәр ауырыуы менән дә ҡайһы бер ғаиләләр ҡатнаша алмай. Шулай ҙа батырлыҡтарын йыйып, ошо беҙҙең алда сығыш яһарға тип килгән ғаиләләрҙе әйҙәгеҙ әле күмәкләшеп бергәләп ошо сәхнәгә саҡырып сығарайыҡ. Улар ҡаушап ҡалдылар шикелле. Әйҙәгеҙ әле Валиева Зәкиә апай киленен Әркәс менән. Худайбирҙина Гөлсәсәк килендәре Язгөл һәм Ләйсән менән. Һәм Янтурина Сәриә апай килене Әминә менән. Мына улар ниндәй матур, иң-иң батыр ҡәйнәләр һәм килендәр. Әйҙәгеҙ әле ысын йөрәктән ныҡ итеп алҡышлап алайыҡ. Бөгөн беҙ байрам алдын бергәләп ҡаршылайыҡ. Ошо ғаиләләрҙе, килен ҡәйнәләрҙе ярыштырып ҡарайыҡ, көс һынашайыҡ, бергә-бергә байрам итәйек, күңел асайыҡ, йырлайыҡ, бейейек тип йыйылдыҡ. Ә хәҙер һүҙҙе ҡотлау өсөн бирәйек Мәфрүзә апай Зәйнәғәбдиноваға. Ҡәҙерле ауылдаштар, һеҙҙе оло байрам, ҡатын-ҡыҙҙар көнө менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Һәр саҡ алсаҡ булығыҙ, һөйкөмлө булығыҙ, һөйөклө булығыҙ, парлы булығыҙ, балаларығыҙға кәрәкле әсәй, ейәндәрегеҙгә кәрәкле өләсәй, ҡартәсәй булып, ирҙәрегеҙгә терәк булып, имен-һау, бәлә-ҡазаһыҙ оҙон-оҙаҡ йәшәгеҙ, Алла бойорһа. Thank you. İxlas күңелдән ҡотлау өсөн. Байрам булғас, ярыш булғас, нимәһе булмай? Жюри булмай, шулай бит? Бер кешеме, өс кешеме, ун кешеме, ләкин баһалама ағзаһы булырға тейеш. Әйҙәгеҙ әле залдан өс кешенән баһалама ағзаһын һайлап үтәйек. Әйҙә, йәһәт кенә һайлайыҡ та, тиҙ генә. Әйҙә, кемдәрҙе тәҡдим итәһегеҙ? Мин берәүҙе лә ишетмәйем дә аңламай ҙа ҡуям. Алмаз Абуш Ахмед. Бер ҡыйынлығы юҡ. Егеттәр булды. Егеттәр ҙә әйтегеҙ, ҡайҙа күрмәйем бит егет. Алмаз шунан. Радик була алмай, ул биште үҙенә алып килһен, йә. Әйе, Рим ғаиләһенә биште алһа, Радик үҙенә алһа, Янғибер булһа, бик һәйбәт була ине. Йә, Нурмөхәмәтов Сөнгат Булатович. Алмаз, Абушак менән Алмаз Айратович. Шунан Кидәр Айрат Мөхәмәтович. Яным сыныфта. Тик торғанда кешене байрамдан мәхрүм иттегеҙ. Әғзәм ағай, әйҙәгеҙ жюри булығыҙ. Әғзәм ағай. Әғзәм ағай, Сөнгат еҙнәй һәм Алмаз һин. Әйҙәгеҙ һеҙҙе алға саҡырайыҡ, мин һеҙгә ручка тағып бирәм. Әйҙә, әйҙә, Алмаз. утырһындар. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Зиләнгә бу яҡҡа, әйҙә. Алай, ал, ултырығыҙ. Мына ҡул сабығыҙ, ҡул. Алмасы. Зиләнгә, бында Зиләнгә. Оксана, мына әйҙәгеҙ. Шулай итеп жюри ағзаһы Сөнгәт Булатович, Әғзәм ағай һәм Дилә Оксановна булды. Мына еҙнәмдең үҙенә оҡшаған ҡушҡа бирәм бит. Ярай, жюри ағзаһына ғәҙел, матур итеп баға биреп, иң аҙаҡтан ғәҙел баға сығарҙар тип уйлайым. Жюри үҙ эшен башланы, өс ғаиләне бөгөн бағалайҙар. Әйҙәгеҙ әле, хәҙер ошо залда ултырған матурҙарҙан матур иң ҡыйыу ҡәйнәләргә һүҙ бирәйек. Беренселәрҙән булып, мына уртала ике килендек уртаһында ғына ултыра ул Гөлсәсәк килгән. Уға ике киленгә бер юлы ҡәйнә булыу бәхете тейгән игеҙәктәрҙең. Әйҙәгеҙ әле, Хоҙайбирҙиндәр ғаиләһенә һүҙ бирәйек. Хөрмәтле юлдаштар, ҡатын-ҡыҙҙар, иң беренсе әсәйләр, апайҙар, еңгәйҙәр, һеңлеләр, һеҙҙе яҙғы тәүге байрамы 7 март менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер теләйем. Алла бирһә, бөтәбеҙҙә әсә бәхетен күрҙегеҙ, күптәрегеҙ, әле бәләкәстәрегеҙ ҙә уларға әсә бәхетен теләйем. Балаларығыҙҙы изгелек, игелектәрен күреп, ейән-ейән серҙәр һөйөп, Алла бирһә, тиңлектә, табалыҡта, байлыҡта оҙон-оҙон ғүмер кисерергә яҙһын һеҙгә. Әлегә видео башланғанда Башҡортостандың Баймаҡ районының Мәрәк ауылының ҡарлы, буранлы йылының бына 1959 йылда февраль айының 15 көнөндә Мифтахетдинов Сәлиә һәм Йомайкәнең ғаиләһендә 6-нсы бала булып донъяға килгәнмен. Ошо ауылда минең бала сағым үтте, уҡыу йылдарымда артабан Сибай һәм Стәрлетамаҡ уҡыу йорттарын тамамлап, Хәйбуллаға 3 йыл эшләнем һәм үҙебеҙҙең Мәрәктән әйләнеп ҡайттым. Һәм күрше ауылдағы, Тәпек ауылындағы Алтынғужа менән тормошобоҙҙо бәйләнек. Һәм мин Хоҙайбирҙене алып киттем. Бына һәр кемдең ғаилә усағы булыу шул тиклем ҙур нәмә. Ғаиләлә үҫкән кешенең күңеле ҡатмай, бүтәндәрҙе йәлләй белә, ярҙамлашырға әҙер тора. Бына ошо беҙҙең ғаилә усағыбыҙҙа беҙҙең девизыбыҙ да тип уйлайым, һәм шул девизыбыҙға беҙ хыянат итмәйбеҙ тиеп, бөтәһе лә беҙҙе шулай бара. Тормош иптәшемде дөрөҫ һайлағанмындыр, ул да мине дөрөҫ һайлағандыр тип уйлайым. Һәм артабан беҙҙең мөхәббәт емештәребеҙ 4 бала донъяға килде. Һәм кеше өсөн донъяға үҙ ғаиләһендә балаларын башынан һыйпап, арҡаларынан тупылдатып ҡағып һөйөүҙән дә артыҡ нәмә юҡ. Ысынлап та был бәхеткә беҙ ирешкәнбеҙ. Һәм ошо йорттоң йәне әсәйләрҙә, ә йорттоң йәне балаларҙа, йорттоң даны апайҙарҙа. Бына был беҙҙең артабан 4 балабыҙҙы үҫтереп, шуларҙы башлы күҙле итеп, хәҙерге көндә ошо ҙур ғаилә булып, татыу, матур йәшәйбеҙ һәм Балаларҙың балалары балдан да татлы бит инде, шул ейән-ейәнсәрҙәрҙе һөйөү бәхетенә ирешкән. Һәм минең тәүге игеҙәктәрем булғас, уларҙы айырып булмай бит инде, шуның өсөн дә был ярышта мин ике киленем Йәнтимер һәм Биктимерҙең һөйгән йәрҙәре менән Ләйсән һәм Ялгыҙ килен менән ярышҡа сыҡтым. Һәм бына минең өс көнөмә төшкән фотолар. Һәм киленле йорт ҡотло була, килен төшһөн һәр йортҡа. Ауылыбыҙ балҡып торһон, килен ҡабыҙған ҡотҡа. Бына был ысынлап та ике улдың килендәрҙе бер юлы бер көндә әйттереү бәхете тейеүҙә. Ҡыш көндә бер мең туғыҙ йөҙ, әй, ике мең дә туғыҙынсы йылда көҙөндә беҙ ике һенәлә бер юлы кәләш әйттерҙек. Беренсе сәғәт ун икелә барҙыҡ Байбаҡҡа, шунан һуң сәғәт дүрттә Ҡалаҡайҙан барып ялтып килде алдыҡ. Шул ейән, Нисә һәм ейән бүләк иттеләр. Береһе ун бишенсе февралдә, икенсеһе ун алтынсы февралдә. Һәм хәҙерге көндә менә ярыштым, нисек ҡатнашҡан ҡарашты. Ярай, рәхмәт һеҙгә. Һин бәхетлеме тип һорайҙар. Ысынлап та мин бәхетле. Бәхетле кеше төрлөсә аңлай. Һәм бына мин унда яҙып киттем инде. Донъяла йылмайып йәшәй алыу үҙе бер бәхет ул. Һәм был донъяла бәхеттәрҙең тәхете балаларының булыуы. Ошо балаларыңдың балаларының ейән-ейәнсәрҙәре. Ейәнсәрҙәргә алма өҙөп ҡапҡысынан алыу. Был да бәхет. Эште ихлас һөйһәң генә бәхетле була кеше. Тормош менән ҡәнәғәтһең икән, шул үҙе бәхет. Күктәрҙән төшмәй бәхет. Ул бит тора үҙебеҙҙән, бер ынтылыш, бер теләктән, эшебеҙҙән, үҙебеҙҙән. Бәхет бар ул, бар ул бәхет. Эҙләгән көткәндәргә сабыр бул тип өмөт, сабыр бул тип өмөтөнән түңелеп көткәндәргә. Ышаныусан кеше бәхетле була. Сөнки мин үҙем ышанам кешеләргә. Бәхетле, сөнки ышаныс үҙе бәхет өләшә. Кеше үҙенә ышана, кешегә лә ышана. Әгәр кеше бер нәмәгә лә ышанмаһа, ҡайҙан уның бәхете булһын? Бәхет ул минең үҙемдә, йөрәгемдә. Ул ситтән килмәй, кешелә йәшәй. Бәхетле булығыҙ. Ғәйбәт уҡтарына ярышта уйнап барайыҡ. Хәҙер һәр бында бөгөнгө көндә һәр ғаилә үҙ ара ярыша, ә был ярышта һәр кем үҙе өсөн ярыша. Был ярыш кемгә бүләк тип атала. Утырғыс. Бына ике таҫма. Бына 8 март. Алайыҡ. Был тиҙ генә барып етер ҙә ҡуйығыҙ. Һеҙгә һәр кем үҙенә бүләк иң беренсе барып алған кешегә бүләк була. Шуға теге яғыстан берәү, был остан берәү тора, еп оҙон түгел инде. Шуға һеҙ ошайтып барырға тейешһегеҙ. Епте нитеп, уратып ошайтып барып етеп. Кем беренсе барып етеп бүләк таба, шул ота. Әйҙәгеҙ, был яҡҡа, был яҡҡа өсәү торһон. Өсәү. Өсәү бит инде. Нисә кеше бар? Ярай, берәүҙе, берәүҙе саҡырып сығарып уйнатырбыҙ. Берәүҙе бүләген ҡайтырға тейештер. Шулай бит? Әйҙәгеҙ, был яҡҡа өсәү, был яҡҡа өсәү, был яҡҡа. Мин яҡҡа түгел, һеҙ ҙә тороп төшәм. Берәү. Хәҙер музыка ебәрәм, жюрилар ҡарап ултыра, кем алдараҡ бара, ғаиләһенә күҙ ҡуйып барырға. Яраймы? Ғарифә бүләк ала, икенсе бүләк ала. Эйе. Берәүгә беҙгә бүләк бирмәне тип һуҡрана алмайҙар инде. Һәр кем үҙ көсө менән, үҙенең сослоғо менән еңеп алды үҙенә байрам бүләген. Ә хәҙер әйҙәгеҙ әле һүҙҙе бирәйек Валиевтар ғаиләһенә. Улар үҙҙәре менән таныштырып, үҙҙәренең ғаиләһе тураһында һөйләп китһендәр. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле ауылдаштар, ҡатын-ҡыҙҙар, һеҙҙе бөтәгеҙҙе лә бөгөнгө ысынында иртәгә була торған байрам менән ысын күңелдән ҡотлайым. Барығыҙға ла һаулыҡ, бәхетле тормош теләйем. Мин Ҡолсора ауылында 51 йылда тыуғанмын. 5-нсе бала булып семьяла 9 бала үҫтек. 8-нсе класты ауыл мәктәбендә бөттөм. 9-нсы, 10-нсыны Темәс мәктәбендә уҡыным. Унан һуң кассир булып эшләнем. Колхозда. Шунан уҡып алдым Благовещенскийҙа, шунан һуң тағы эшләп йөрөгәндән һуң ҡырға эшкә киттем Мәскәү яғына. Шунан ҡайтҡас, Рамил менән осрашып, танышып, 75-нсе йылдың октябрь айында өйләнештек. Беҙҙең быйыл йәшәгәнгә 44 йыл. Өс бала үҫтерҙек, 2 малай һәм 1 ҡыҙ. Малайҙарҙың үҙ семьялары бар. 2001 йылда Радик менән Нәркәс өйләнештеләр. Уларҙың 5 балалары бар. Бөтәһенә бәләкәстәре садикта, өлкәндәре уҡып йөрөйҙәр. Улар семьяһында бик бәхетле балалар тип уйлайым. Икенсе малайҙың 2 балалары бар. Шулай улар ҙа уҡып йөрөйҙәр. Һәр береһенең дә эштәре бар. Ҡыҙым Өфөлә эшләп йөрөй. Беҙҙең 7 ейән һәм ейәнсәрҙәр бар. Үҙебеҙ әбей ҙә бабай булып, ошо бөгөнгә тиклем инде ҡайбер ерендә әйтешеп тә китәһең бит инде. Әйтешеп тә, шатланып та, бөтә байрамдарҙа ла ҡатнашып та йәшәргә тырышабыҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле ауылдаштар. Ҡәйнәм һөйләп бөттө инде, мин бер генә нәмә өҫтәйем. Ҡәйнәм килен булып төшкәнгә 26 йыл тигәндә мин килен булып төштөм уларҙың ғаиләһенә. Бына быйылғы йылда ҡәйнәмдең килен булып төшкәненә 44 йыл, ә минең килен булып төшкәнемә 17 йыл була. Ҡәйнәм менән ҡәйнәмә рәхмәттән башҡа бер һүҙем дә юҡ. Улар һәр ваҡыт бөтә яҡлап беҙҙе ҡанатландырып, ярҙам итеп торорға тырышалар. Шул. Минең ҡәйнәм бик матур итеп йырлай, һеҙ бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ бит инде. Һәм һеҙгә музыкаль сәләм. Бейҙе. Үтә китте йәшлегем, үткәнен дә тойманым. Йә үтмә тип, йә китмә тип, үҙем бер ҙә тыйманым. Йә үтмә тип, йә китмә тип, үҙем бер ҙә тыйманым. Аҡтырға ла өлгөрмәне, сәскәһен ҡойҙо гөлөм. Тик һаман да сәскә атты, олтаңда иркә елем. Тик һаман да сәскә атты, олтаңда иркә елем. Ах, мине шулай гөлдәр булһам, ал сәскә атыр инем. Атлап түгел йәшлегемә, йүгереп ҡайтыр инем. Атлап түгел йәшлегемә, йүгереп ҡайтыр инем. Залда ултырған әсәйләргә һәм беҙҙең күңелдәрҙә, беҙҙең йөрәктәргә йәшәгән әсәйләр юлдашы. Төштәремә керсе, әсәкәйем. Төштәремдә килә күрәһең. Керепеп ҡалмаҫ инем, әгәр белһәм, шулай ҡапыл һине күрәһең. Ожмах ҡоштай осоп килде әсәй, ҡыҙым, тиеп кенә өндәште. өндәшсе. Әйтеп өлгөрмәгән һүҙҙәремде төштәремә кереп өндәшсе. Төштәремә керсе, әсәкәйем, биргән һорауҙарым һаман бар. Һинһеҙ, әсәй, хәҙер ашым тоҙһоҙ минең. Эскән һыуым тәмһеҙ, һауам тар. Ожмах ҡоштай осоп кил дә, әсәй, балам тейеп кенә өндәшсе. Уянмаҫҡа риза. Әгәр төшөм көн дә күрһә һине бөгөндә. Төштәремә инсе, әсәкәйем, кәңәштәреңә алып бөтмәнем. Һиндә торған донъя тупаһының ысҡынырын һис тә көтмәнем. Ожмах ҡоштай осоп кил дә, әсәй, илама тейеп һыйпа башымдан. Күрһәтмәмен күҙ йәшемде, ҡайнаһа ла, урғылһа ла ҡайғым эсендә. Төштәремә керсе, әсәкәйем, борсойомдо тейеп уйлама. Төндәремә генә ҡалды көнөм, аңым айыҡ кеүек булһа ла. Әсәйҙәрҙең ҡәҙерен белеп. Рәхмәт Валетка ғаиләһенә. Хәҙер тағы ла бер ҙә уйын уйнап китәйек. Был уйын ым менән, ишара менән нимә әйтергә теләгәнде аңлатыр кәрәк. Килендәр аңлата, ҡәйнәләр угадывать итеп әйтә. Бер ғаилә әйтә икән, икенсеһе башлай. Мәҫәлән, бына ҡоштар ҡайта тигән һүҙ. Уны ым менән генә аңлатырға кәрәк. Ҡоштар бына ҡалай? Нимә тип әйтә ул? Ҡош тип әйтә. Аның ҡоштар икәнен белер өсөн ул ошайтып күрәтһен. Ул күп булһа, ул ҡоштар була. Ҡайтыуы нимә? Маҡта. Аңланы ул аңлатып әйтергә тейеш. Нимәне нисек әйтергә теләгәнен. Әйҙәгеҙ әле, иң беренсе булып Сәриә апай, һеҙгә бирәйек. Уртаға сығығыҙ. Килен, кил, күҙҙе күрәтәм һиңә. Аңлатыр ым менән, ишара менән генә. Аңланым. Хәйер. Топ-тоғры ҡуян кишер ашай. Иң алда берегеҙ аңлаталмаһағыҙ? Аңлатығыҙ. Тауышламайбыҙ. Тауышланмайбыҙ, ишетелә. Бала йоҡлата, дөрөҫ. Өшөгөр күҙ бар. Әйт, әйт. Бишек ерендә. Юҡ. Бала йоҡлата, дөрөҫ. Ҡысҡырма. Бала йоҡлата ул эшен белдерә, әйбәт. Әсәй бала йоҡлата. Топ-тоғры. Әсәй кеше бала йоҡлата. Ә хәҙер Валерий Ым ишара менән залдан әйтмәгеҙ, ишетелә. Хәйер, хәйер, хәйер икәнен белде. Хәйер, бесән ашай. Һеҙгә? Юҡ, ҡәйнәһе күрәтәме? Яҡ, берҙе күрәтһен дә. Күрҙегеҙ? Ҡояш ҡалҡып. Ҡояш. Ҡояш йылмая. Эйе. Әйҙәгеҙ, Гөлсөм апай, хәҙер һеҙ өйрәтәгеҙме? Мына беҙҙең алыштырғыһыҙ, данлыҡлы бейеүселәребеҙ киренән әйҙәгеҙ сәй эсергә. Хәҙер ошондай дәртле бейеүҙән һуң һүҙҙе бирәйек Янтуриндар ғаиләһенә. Әйҙәгеҙ. Әссәләмә ғәләйкүм, ҡәҙерле ауылдаштар. Һеҙҙе етеп килгән 8 март байрамы менән ҡотлайбыҙ. Һеҙгә уңыштар, бәхетле булығыҙ. Яҡты аяҙ күк, тормошоғоҙҙа алдағы уңыштар. Мин Мәләс ауылының төп ҡыҙымын. 61 йыл 10 ғинуар. Атайымдарҙың 5-нсе балалары булып тыуғанмын. Беҙҙең семьяла 8 бала, 5 ҡыҙ, 3 малай. Ошонда уҡып, ошонда 9 класстан Баймаҡҡа барып, механик дигәнә уҡып ҡайтҡанда Баймаҡта эшләй башлағас, Янтурин Нотфулла Фәтхулла улына, Бәхтегәрәй ауылының егетенә тормошҡа 79 йыл 30 ноябрь көнө икәүләшеп донъя көтә башланыҡ. Бына быйыл Алла бирһә 40 йыл була. Ике мең дә бишенсе йыл әйбеҙҙең икәүләшеп донъя көтөп нәмешләп, 2 малайыбыҙ, 2 ҡыҙыбыҙ бар. Бер йыл эсендә 3 туй үткәрҙек. Рәхмәт туғандарыбыҙға, шуларҙың арҡаһында үткәреп нәмешләнек. Бәләкәй төпсөк малайыбыҙ ғына мына мына ғына тип тора, Алла бирһә. Шуны йәнле башлы итһәк, әбей менән бабай. Бабайҙы хәҙер сәхнәгә сығарып булмай. Ҡара тиреһендә үҙе берәй. Шуны нәмәкәй. 3 ейәнсәрем, 5 ейәнем бар. Аталарына терәк булып, беҙгә терәк булып, битһендәр, йәшәһендәр. Мин алар өсөн ҡыуанам. Ҡайҙан әйтһәм дә, балаларым бөтөнләй йүгереп киләләр. Рәхмәт уларға. 2005 йыл Юмаш ауылынан Килдеғушев Самат, Самат тип Салих, Вәлиәхмәт улының иң өлкән ҡыҙҙары Әминә Салиховнаны алып ҡайтты. Бына улар быйылғы йылда 14 йыл донъя көтөп торалар. 2 малайлары бар, шуны алып торалар. 8 ғүмер үткәндәр алар. Ни? Шунан. Үл 25 йыл тигәндә, ҡайным менән ҡайныма 25 йыл тигәндә мин килен булып төштөм. Ул дәүергә тиклем уларҙың 4 балалары бар ине. Беренсе малайҙары Римгә килен булып килдем, тормош иптәше булып. Тағы Азалия Миләшә, кинәтәүҙәре Дим. Улар шулай күмәк, мине йылы ҡаршы алып, ҡайным үҙенең йылы ҙур ҡанаты аҫтына алды. Үҙенең 5-нсе балаһы һымаҡ, үҙенең ҡыҙы һымаҡ мине ҡараны, төрлө эштәргә өйрәтте. Уға ҙур рәхмәт. Ырғаҡ менән бәйләгән шәлемде бүләк итәм. Ғүмер итергә, шулай итеп бер-беребеҙгә терәк таяныс булып, ярҙам итеп йәшәргә яҙһын. Һеҙҙең алдығыҙҙа баш эйәм. Беҙ һеҙҙең алдығыҙҙа быйыл театр йылы бит инде. Һеҙгә бәләкәй генә инсценировка күрһәтәбеҙ. Йәш килен Сәрия Янтуллина, ҡәйнәһе Әминә Янтуллина, ҡайныһы Рим Янтуллин. Яңы ғына килен булып төшкән килен бүлмәһендә ята, ҡәйнә килә инә бүлмәһенә. Aa, килен, нимә ҡарап танышып? Тик ятмайһың, малайыңды көтөп ятам. Ә был ниндәй тигән эш инде? Киләм тигәс көттөм, эштән ҡайтам. Мөхәббәт күлдәге кейеп ятам. Малайың мөхәббәт күлдәге. Мин дә ҡалайым әле. Мөхәббәт күлдәге. Аста, әбей, нишләп ятаң ул? Шәп-шәрә. Аматта йүнәтмәй. Нимә эшләп ятам? Һине көтөп ятам. Ә нимә шәп-шәрә һәм? Күрмәйһеңме? Мөхәббәт күлдәге кейгәнмен, мөхәббәт күлдәге. Ул күлдәкте кейеүен кейгәс, үтекләп кейер кәрәк ине. Рәхмәт, Янтуллиннар гаиләһе. Ә хәҙер әйҙәгеҙ әле, тағы ла бер уйын уйнап алайыҡ. Был тиндән баскетбол тип атала. Хәҙер ҡәйнәләр ултырғыстар менән бына яҡҡа теҙелеп ултыралар. Яҡҡа ҡәйнәләр менән. Клубта был икәнен белгәс кешеләр, күрәм, нимәләр тотоп килеп түшәп ултыралар. Алыҫыраҡ ултырығыҙ, алыҫыраҡ, берегеҙҙең беренә манмай ҙа тигән, ғәфү итегеҙ, ултырыу ҡыйын була. Бына алғараҡ, алғараҡ, ошонда. Килендәр, бына ҡашын канал. Я, торабыҙ. Был уйын тиндән баскетбол тип аталды бит инде. Бына бында тинлек аҡсалар. Ҡәйнәләргә килендәр ташлайҙар. Ҡәйнәләр шул септығыҙ менән генә тоторға тейешһегеҙ. Ҡайһы Һеҙ ҡәйнәләр ныҡ алға ултырып ташланылар инде. Саҡ ҡына артҡа шылығыҙ. Юҡ. Аҡса шәм. Аҡса шәм шәм. Ҡәйнәләр тик ултыра, ултырған еренә ошо ҡуҙғатып, ошайтып, ике ҡул менән таба, ошайтып, ошайтып тора, тота ул аҡсаларҙы. Тороу ярамай. Иң аҙаҡтан сетка эсендә музыка бөткән сценарийҙы эшләгәндәр ине. Или аҡса бөткән, аҡса ултырыу. Сетканың эсендә күпме аҡса ҡала, шул ғаилә еңеүсе тип атала. Уларҙың сетканың эсендә күпме нисә тин аҡса була, шул ти. Анжела, аҡсаны уже бөтөрөп тә алдылар. Әйҙә, жюри ағзалары менеп, һанағыҙ, кемдең ни кәрзиненән нисә һум аҡса ала? Бында кәрзиндә белмәйем, өйҙә йәндәге алмағыҙ. Әйҙәгеҙ, сыҡмай менеп. Нисә штук? Ул булмаған, может, берәү бер тәңкә ташлап китте анда. Нисә һуммы? Штук, штук, штук. Худайбердиндар, 16 Валеевтар, 12 Янтурина.